Hai teman, berjumpa lagi di channel Smart Country Boy. Wah, lihat teman, di sini ada kompaktor. Mantap, kita masukkan dalam keranjang. Let's go. Wah, lihat teman, ada banyak sekali mainan. Mari kita kumpulkan ke dalam keranjang. Kita mulai dari sini. Ada mobil truk derek. Mantap. Di sini ada mobil bus. Mantap sekali, kita masukkan dalam keranjang. Wah, lihat lagi teman, ada mobil pengangkut pasir. Wah, keren sekali, kita masukkan dalam keranjang. Di sini ada bus tayur teman. Mantap sekali, kita masukkan lagi ke dalam keranjang. Wah, lihat teman, ada mobil truk kontainer. Mantap sekali. Lanjut lagi teman, ada mobil truk tangga. Wah, keren sekali. Kita masukkan ke dalam keranjang. Di sini ada mobil kren. Mantap. Wah, lihat lagi teman, ada mobil kren lagi. Mantap sekali, kita masukkan dalam keranjang. Di sini ada truk derek. Mantap, kita masukkan dalam keranjang. Di sini ada gravel excavator. Mantap sekali. Lihat teman, di sini ada excavator. Mantap, kita masukkan ke dalam keranjang teman. Wah, lihat lagi, ada breaker excavator. Mantap, kita kumpulkan ke dalam keranjang. Di sini ada mobil truk molen. Mantap, kita kumpulkan ke dalam keranjang. Wah, lihat teman, ada truk tangki. Mantul, kita masukkan lagi ke dalam keranjang. Di sini ada truk kargo teman. Keren sekali ya, kita masukkan dalam keranjang. Ada mobil truk tambang. Mantap, kita masukkan ke dalam keranjang. Wah, ada yang terakhir, mobil pengangkut pasir.
Widih, mantap sekali. Kita masukkan lagi ke dalam keranjang. Nah, ini dia teman, hasil buruan mainan kita hari ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih.